Nyang lôn keuneuk peugah, keu ukeue nyoe tanyoe inoe gampông. Ci kalon partai beurangkari saboh, kirém utusan terbaik beurangkasoe meunurot tanyoe, sidroe mantong tapeuék. Meunyoe na suara 3000 droe, i gampông nyoe na kurusi saboh. Tugaih DPR nyang takirém dari gampông nyoe, ijih pike keu gampông droe tok. Insya Allah, nyan pintoe rot-pintoe rot ureuëng gasien jeuet talaih. Sabab sidroe sagai takirém, dan alhamdulillah mutlak suara nyan keu gobnyan. Teubiet di tanyoe jak piléh keu nyan sagai sidroe. Nyan meunyoe teukeudi taneuk meupolitik, Teungku, di gob lagée nyoe nyang politik. Teuma untuk tamita peungalaman dan lain sebagainya, bekerjalah untuk saling mendukung, bék saling menjatuhkan. Han, partai beurangkapeue keudeh. Ha, warna beurangkaban jeuet. Nyang penting tujuan geutanyoe beugét. Nyan awak nyang ka ék-ék lawét nyoe, nyang ka peuék-peuék droe bak baliho. Nyoe deungoe beugét. Nyoe kupeurunoe iéleumé agama nyoe. Ha, bék hana muphom peugah di panggong. Nyang bék, tanyoe tajak kampanye nyang hana geukampanye lé Allah. Meunang ngon talo na hak mandum ka lheueh geujok lé Allah. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Nyan keu cuntoh hana tapeugah bunoe. Boh biya, masalah suara óh watée meunang lam pemilu na meutuléh lam Quran? Na ngoh. Droe bak pemilu na lam Quran, tapi bék na ngieng ayat wal pemilu. Nyang mubak abu geutanyoe tatuléh Quran, han geutuléh tu, han geutong tuléh. Artinya gambarannya sudah ada. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Quran? Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tarzuqu man tasya biyadihil khairu innallaha ala kulli syai'in qadir. Biyadihil khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Tuzillu man tasya, nyang hana peumeunang, nyang peurhot kon manusia nyang tukang peutalo tanyoe, tapi Allah hana neupeuizin. Nyang meunang soe? Wa tu'izzu man tasya, siapa yang akan mendapatkan kemenangan? Siapa yang geukeuheundak lé Allah. Ka geuturi lé Allah soe nyang meunang. Ka geuturi lé Allah Taala soe nyang talo. Ka lheueh neuturi lé Allah Taala soe nyang jeuet keu ureuëng kaya. Ka lheueh geuturi lé Allah Taala toh nyang geuneuk peugasien lé Allah Taala dalam thon nyoe. Cuman, geutanyoe geuyue useuha, tapi hakikatnya percayalah, biyadihil khairu, yang namanya kebaikan semuanya mutlak dalam keputusan Allah. Nyoe lôn peugah ayat nyoe keupada mandum caleg-caleg nyang ka droeneuh beuruseuha, mandum reuncana sama, taneuk tegakkan keubeunaran, taneuk peujak syariat Allah, taneuk bantu ureuëng susah, nyan sama mandum dalam pikeran geutanyoe, bukan hanya untuk mempermudah kehidupan pribadi, tetapi kita semua punya misi, mampu dan tidak, tergantung kiban kondisi geubri lé Allah Taala ukeue. Tapi ingat, putra nyang peureulée taingat, bék neumeudawa syara meutuah. Talo ngon meunang kon gob jak peutalo tanyoe. Keuputosan mandum na bak Allah. Nyoe nyang bék lheueh pemilu na dawa. Meunyoe hana rugoe mulod malam nyoe. Sabab Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad hana geupeurunoe geutanyoe untuk meudawa. Nabi Muhammad hana geupeurunoe geutanyoe untuk saling bersengketa. Nyang Rasulullah ajari keupada geutanyoe melalui perjuangan Nabi dan para sahabat, Islam hadir untuk mendamaikan umat manusia. Ka. Nyang bak jalan kan, bék brat that neudong ateueh badan jalan. Karena nyan itu nyoe jalan-jalan ramé-ramé. Takot-takot lewat moto, na ureuëng nyang lewat, bék meutheun ureuëng lewat gara-gara geutanyoe. Nyoe peue huköm meubiya tapeugét acara ureuëng ka jipakèk jalan. Meunyoe neutanyong bak lôn peue huköm, droeneuh nyang dong ateueh jalan, nyan droeneuh malam nyoe ghasab. Peurampok droeneuh. Nah, peurampok modern malam nyoe. Jalan kon milék pribadi, jalan milék bersama. Siapa yang mengambil jalan untuk kepentingan pribadi, dapat merugikan orang pengguna jalan. Tanyoe adak malam nyoe tapeugét dakwah, malam nyoe taék beuet, tatôb jalan meuseu, hana jalan laén. Adakala lé geutanyoe tajak pakék jalan nyoe untuk kepentingan geutanyoe malam nyoe secara pribadi. Na ureuëng lewat, kadang geuneuk jak mé ureuëng u rumoh sakét, ataupun geuneuk jak saweue ureuëng sakét, ataupun ureuëng geuneuk woe u rumoh, meutheun ngon geutanyoe, "Lôn lakée meuáh bang jaroe 10 di ateueh ulée." Kon lôn jak peugah keu kah meunoe meudeh, tapi tapeugah nyang sebenarnya. Yang namanya jalan raya, artinya jalan lalu lalang manusia, bék ilée tapeugah, tajak dong geutanyoe, tajak deungoe beuet, taseumbahyang ateueh jalan. Huköm seumayang ateueh jalan, tadong tanyoe ateueh jalan taseumayang. Seumbahyang sah, tapi tanyoe taseungaja dong seumbahyang ateueh jalan hanjeuet lewat gob, nyan tanyoe berdosa. Kenapa? Karena kita telah mengambil hak orang lain. Ha, nyoe keu ureuëng Minah sikatan. Nyang keu duek-duek nan awak deungoe pidato. Na meudeh teuka geuteupeue huköm, geungeusé ju sampéng hai ka Minah ju kudeh hai. Han! Nyang na ngieng-ngieng deungon. Awak Minah tai mantong bak thot teudong. Nyoe keu modern-modern awak meusyariat lagée nyoe. Tapeugét beuet, tapeugét maulid, taneuk ikot sunnah Nabi, taneuk ikot aturan Nabi. Malam nyoe ka tapeugah bacut, bék neudong brat that ateueh jalan. Oh, neupeugah, "Abi ya, droe neungieng sang-sang kamoe brat that u jalan," tapi hana. Nyoe meunyoe lewat moto, lewat. Meunyoe teukeudi lewat Honda, lewat. Alhamdulillah, nyang lôn keuneuk peugah, bék tapeuseumpit jalan. Teukeudi meunyoe na ureuëng lewat, meutheun, ikheun, "Bang, neusé bacut." Geuh hana jalan laén kah, nyang jeuet ka deungoe sagai dakwah. Nyan bék na thée gob, droe neuh salah. Sabab tanyoe hana tem teurimong salah droe teuh. Nyang salah, salah gob. Nyan meunan teungku kaedah nyang na dalam agama tanyoe. Kiban nilai Islam nyoe? Islam adalah satu kehidupan yang ka lheueh geuteuntukan oleh Allah melalui perjuangan Nabi Muhammad. Kamu jangan mengganggu orang lain, walaupun orang lain mengganggu dirimu, maka ahsin ila man asa'uka. Berbuat baiklah kepada orang yang tidak berbuat baik kepadamu. Na ureuëng ipeubuet brok keu geutanyoe, nyan geuyue balah kepada ureuëng nyan ahsin. Berikan kebaikan kepada orang yang telah berbuat kejahatan kepadamu. Itu adalah muslim terbaik di hadapan Allah. Lagée nyan nyang geuatô lé Nabi Muhammad, meunan nyang geuyue lé Allah. Sabab watée geutanyoe meureundah diri, tateurimong tanyoe nyang teraniaya, han tabalah kepada ureuëng nyang peususah geutanyoe. Itulah akhlak yang tertanam dalam jiwa Nabi Muhammad. Oh, tapeugah, "Ilôn han ék lom lagée nyan kupeubuet. Meunyoe na ureuëng ikheun keu lôn, meunyoe hana kurumpok balah, nyan kujak preh lam jurông nyan. Meunyoe hana kurumpok balah, han teungeut ku." Nyan keudub nan teungku peumahaman geutanyoe uroe nyoe. Ét nan barô ék tapeubuet. Nyawöng-nyawöng teukarab abéh. Meunyoe lagée nyan akhlak geutanyoe, bagaimana carakah, bagaimana caranya kita untuk memasuki dalam syurganya Allah? Han tamong dalam syurga anggu, meunyoe geutanyoe mantong brok akhlak, mantong tanyoe brok peurangui. Nabi ka lheueh neuyue peugah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, geuyue baca ayat lé Allah Taala, soe nyang tamong dalam syurga? Ramé ureuëng tanyong bak watée nyan, "Ya Rasulullah, soe teuma nyang jatah tamong dalam syurga?" Allah neujaweueb, watée geutanyong lé Nabi, "Wahai Allah, ya Allah, ya Tuhan lôn, awak nyoe itanyong, ya Allah, bak lôn, soe, ya Allah, nyang jatah tamong syurga? Syurga nyang ka lagak that neupeugét, nikmat dalam syurga nyang jai that-that nyan, keu soe neuneuk jok, ya Allah?" Neujaweueb lé Allah, "La yadkhulu illa biqalbin salim. Udkhuluha biqalbin salim." Masuklah kalian dalam syurga ini. Siapa yang bisa memasuki syurga? Tidak diizinkan masuk orang sembarangan. Yang boleh tamong dalam syurga, orang-orang yang berbudi luhur. Artinya, ureuëng nyang hana lé brok até seulama udeb dalam donya, nyang sanggup memaafkan orang lain, yang sanggup menerima kekurangan diri, menghargai kemuliaan orang lain, yang sanggup memberi kemudahan bagi orang lain walaupun susah pribadi geutanyoe, yang sanggup tateurimong peunyakét, tateurimong sakét droe ateueh nama bak tabi seunang keu syedara geutanyoe. Lagée nyan Teungku, norma-norma nyang ka geuatô dalam Islam. Meunyoe lagée nyoe atoran nyang na dalam Islam, hana rumus ureuëng Islam nyoe geumeudawa Teungku. Dan bék tameupiké sabe keudroe-droe teuh. Neubeudôh droeneuh ramé-ramé, neuyak poh lôn. Talo ureuëng droe, talo lôn. Meunang ureuëng droeneuh. Neubeudôh droeneuh ilanya lôn. Talo lôn watée neuilanya lé ureuëng droeneuh. Neuyak peugah teurata sagoe, "Alhamdulillah lôn ka meunang. Abia Jeunieb nyan ka kupeutalo." Bak soe neupeugah droeneuh meunang? Bak ureuëng nyang na sajan droeneuh. Pat iduek meunang droeneuh nyang talo nyoe lôn. Lôn beudôh lôn, lôn mupake ngon droeneuh. Talo droeneuh meunang lôn. Kuyak surat treuk ilôn lôn ka meunang. Bak soe ngon soe kupeumeunang droe ku ilôn? Hai ka meunang lôn ngon droeneuh meuteuk. Meunang lôn ngon droeneuh. Nyang talo ureuëng Islam, nyang meunang ureuëng Islam. Droeneuh umat Nabi Muhammad, lôn umat Nabi Muhammad. Lôn beudôh lôn, lôn poh droeneuh, talo droeneuh. Lôn beudôh lôn, lôn peutalo droeneuh, jadeh talo droeneuh. Meunang lôn, Nabi Muhammad teutap neuklik. Alah hai umat meutuwah, katem mupake sabe keudroe-droe keuh. Pajan kupeurunoe lé lôn keu awak droe keuh lagée nyan? Katem ilanya syedara ma keuh, katem ilanya syedara ayah keuh, saboh gampông keuh hai syedara meutuwah, saboh gampông keuh hai umat meutuwah, saboh jurông kawoe hai syedara meutuwah. Pakon katem mupake, pakon katem meudawa? Geuklik Rasulullah. Nyoe tanyoe nyang tapeugét malam nyoe, momen memperingati Maulid Nabi Muhammad. Berarti kita ingin memperingati yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Nabi Muhammad. Peue faedah lahé Nabi Muhammad? Pakon Allah Taala geujak kirém Nabi Muhammad? Na peue geuneuk jok lé Allah? Di balik daripada kelahiran Nabi Muhammad, Allah ingin melahirkan melalui perjuangan Nabi Muhammad kehidupan yang benar-benar menyenangkan. Konsep kehidupan yang beutôi, konsep kehidupan yang baik, konsep kehidupan yang sukses ada dalam perjuangan Rasulullah. Yang Nabi ajari adalah jalan kesuksesan, sukses di dunia, juga sukses pada hari akhirat. Sukses di donya, gagal pada hari kiamat, nyan hana lagak anggô. Tapi, gagal di dunia, menang pada hari kiamat, lebih baik gagal di dunia, menang geutanyoe bak uroe kiamat, daripada menang tanyoe di dunia, talo tanyoe bak uroe kiamat. Hai nyang tamita, beumeunang donya akhirat. Ka. Dalam Al-Qur'an, Allah neupeugah, Bismillahirrahmanirrahim. Meunyoe taneuk tanyong lé geutanyoe malam nyoe, "Hai Abia, lôn na peurtanyaan bak droeneuh biet." Peue peurtanyaan? Kiban cara tajak dalam donya nyoe ataupun peue tapeubuet? Peue takeurija nyang deungon buet dan keurija geutanyoe mendatangkan rahmat Allah, yakni bagaimana kita melangkah dalam dunia supaya hidup kita bahagia dan Allah Taala memudahkan segala urusan kita. Kiban cara? Sabab nyoe nyang ka tangieng kan, peue nyang tapeubuet teungku han jeuet keu buet lé. Tapula sawét, ka han item muboh. Lheueh dimuboh, ka han sép eungkoh peuet. Boh sawét na teungku, ibloe murah, han cocok. Adakala tabeudôh geutanyoe tapula karét, watée tapula karét pih lagée haba nyan. Han, meucuet-cuet teurata sagoe khém man saboh geumbong. Yum han sisuai ngon khém. Rugoe geutanyoe. Óh lheueh nyan tabeudôh geutanyoe lawét-lawét nyoe ka tajak kueh minyeuk. Igob biôk ikueh ka iteubiet minyeuk, itanyoe takueh-kueh na gadôh minyeuk. Padahai minyeuk nyan lam tanoh. Pat iduek hana tateupat, na nyang toe, na nyang jiôh. Na nyang ladôm óh watée iteubiet phon kok jai. Na meudua lhée uroe ka gadôh, ka mubah, ka boco pipa, ka meujampu ngon ié, macam-macam tu. Pakon lagée nyan masalah? Lé awak nyang kueh méuh, watée kueh kuneng, até jeuet keu méuh ka putéh. Nyang pih laén lom, até ikalon urat méuh ubé-bé raya, imé beko-beko ngat bagah le. Lheueh ikueh beko-beko, hana jadeh kuneng lé. Patah igoe-igoe beko, gohlom kuneng méuh. Kiban ilée ka dalam donya nyoe? Lagée-lagée hi hana beureukat lé gosang geutanyoe. Nyan meuseu meunan tatanyong keuh. Adakala raseuki tareumpok, tapi hana tateu'oh nikmati. Raseuki nyang na bak geutanyoe han teuarah geutanyoe untuk udeb nyang leubeh lagak keu uroe kiamat. Nyan pih teungku meumasalah cit. Padahai nyang neupeugah dalam kitab, nyang geukheun deungon nikmat nyang dapat mendatangkan kita, nyang dapat mengarahkan kita lebih dekat dengan Allah. Nyan nyang nyoe nikmat teungku. Teutapi, "Wa kullu nikmatin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Hai syedara meutuwah, bék neujak mita bala laén dalam donya nyoe nyang kana ilée tapeuglah. Peue neupeugah? Tieb-tieb nikmat nyang tanyoe peugah nikmat, tanyoe beurokon hana sapeue na, alhamdulillah uroe nyoe ka na. Beurokon tanyoe hana hareuta, alhamdulillah uroe nyoe tanyoe ka kaya. Beurokon geutanyoe hana aneuëk, alhamdulillah nyoe ka na aneuëk miet. Beurokon tanyoe hana ureuëng inong, hana lakoe, hana peurumoh, lawét nyoe ka na ata nyan geubri lé Allah. Tapi, maken tareumpok ata nyan, maken le ata nyan, maken pulan, maken pulen, maken meulaén udeb geutanyoe dalam donya nyoe deungon agama Allah. Ingat syedara meutuwah, "Wa kullu nikmatin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Setiap nikmat yang telah engkau dapati, nikmat nyang tanyoe peugah nikmat, tapi nikmat nyan lheueh tamiliki lé geutanyoe, han meutamah toe geutanyoe deungon Allah, maka yakinilah nyan kon nikmat, peue cit bala nyang geupeucepat lé Allah Taala dalam donya. Lheueh kaya ka durhaka tanyoe ngon Allah. Watée ka kaya ka teukabô. Watée ka kaya lé geutanyoe ka tamusu nyang kon-kon. Ka tajak dot ureuëng gasien, ka pulan, ka pulen, ka tajak peuhina gob. Nyan kaya nyan leubeh gét bék na lé bak geutanyoe. Meunyoe ngon kaya rhot dalam neuraka, bah icok kaya nyan keudeh lé gob. Meunyoe ngon gasien jeuet tamong dalam syeuruga, ka jeuet ngon gasien nyoe mantong geutanyoe. Lagée nyan nyang beutôi syedara meutuwah. Maka, konsep udeb bahagia dalam donya nyoe dalam bideueng mita raseuki, neudeungoe beugét. Nyoe jeuem. Uma ka poh 11. Nyoe. Nyoe awai gob ka teulidah hari nyoe. Am teuh neupeugah lé ureuëng droen, hai droen, nabian teuka lidah nyan awak kée nyoe ka kreueh urat-urat bak kudong. Sama teubacut-bacut sapo. Teuma nyang janji bunoe 'et poh 11 adak jeuet beugaleueh. Insya Allah, nyoe poh 11 kureueng 5 minét. Meunyoe na peutanyaan tajaweueb, meunyoe hana ka keuteuya ih. Pajan na watée teungoh tasambong lom. Allah Taala neupeugah lam Quran, geuyue peugah bak Nabi Muhammad, geuyue peugah bak Nabi Muhammad, Nabi geuyue sampaikan bak geutanyoe. Dan ka lheueh geusampaikan lé Rasulullah. Cuman tatem amalkan lé geutanyoe peue han. Nan teupeue neupeugah dalam Al-Quran, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Konsep bahagia dalam donya nyoe, konsep mita raseuki geubri lé Allah. Kareuna raseuki awai geupeulahé raseuki lé Allah ngon geupeulahé geutanyoe. Awai na minyeuk lam tanoh ngon tajak kueh lé geutanyoe. Hai na minyeuk nyang ikueh jameun lé Beulanda keunan. Meugah Beulanda kueh, tapi droe kon hana yakin ku. Sabab tanyoe ban tangieng pipa ka meugeuratan, nyan langsong tapeugah, "Nyoe ka meureumpok teulaga Beulanda keubah. Nyoe jai minyeuk nyoe." Awaknyan na teuikueh lé awaknyan jameun. Han jak kueh barang-barang kapat, keucuali bak nyang le-le minyeuk. Óh watée tangieng Beulanda nyan tho, kaphé jih Teungku, kok itupat minyeuk nyang le jih. Itanyoe Islam, watée taphon taboh, bibismillah na takheun. Tapi taát patah meutaböh. Keuh. Nyoe nyang ka keujadian ilée. Nyang gura Teungku kon, nyoe lawét nyoe tanyoe nyang muda-muda lawét nyoe ataupun tanyoe nyang ka tuha-tuha lawét nyoe, nyoe lawét nyoe tanyoe na takueh minyeuk. Ka takueh ilikot moh nyoe, ka takueh ilikot moh jih, na nyang meureumpok minyeuk, na nyang hana. Dudoe tanyoe kon ka hana lé teuh, kon ka tinggai pipa inan. Ibeudôh teuk cuco-cuco geutanyoe meu-50 thon keue. Ireumpok teuk pipa tanyoe keubah, nan teupeue ikheun. Keu na kureumpok pipa Beulanda keubah. Padahai tanyoe tukang kueh, ireumpok peue Beulanda lé cuco teuh. Nyang tanyoe nyang ka tapeugah Beulanda nyan ka tabusyik dawai. Beuleuheun. Bèk sampai jeuet keu Beulanda droeneuh. Han trok doa lé singoh. Sabab Beulanda nyan identik jih nyan ureueng hana iman, Yahudi jih. Ka. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, peugah bak awak nyoe siat, bèk jak lawan lôn, iji duek lam donya lôn. Lôn nyang kirém jih lam donya, lôn nyang kubah segala sesuatu keu jih. Masa ijih nikmat lôn icok lôn ilawan?" Geupeugah lé Allah. Man kiban cara ngat bèk lé talawan bagi ngat bèk roh lé dalam perlawanan. Neupeugah lé Allah, cara mita raseuki dalam donya nyoe mangat. Raseuki nyan ata kana. Ka lheueh geupeugöt lé Allah, dumpeue kana, tinggai tacok treuk lé keunoe. Tapi tacok-cok na han trok, pakon han trok, salah konsep. Tanyoe roh taandalkan teknisi droe teuh. Tanyoe roh taandalkan keukuatan droe teuh. Tanyoe roh taandalkan ileumèe peungeutahuan droe teuh. Tanyoe roh taandalkan rumus nyang na bak ulèe droe teuh. Padahal ata nyang na bak geutanyoe semuanya bertentangan dengan undang-undang Allah. Andai kata kita mendapati yang kita cari, tetapi dalam pencarian itu, walaupun kita dapat, tetapi di balik daripada keberhasilan geutanyoe bak tamita nyan, terganggunya agama Allah, terganggunya kehidupan orang lain. Resiko peue? Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Mita jeuet, raseuki geubri lé Allah keu geutanyoe. Cok jeuet, tapi bèk buhak, Teungku. Bèk seurakah. Jangan halalkan segala cara untuk mendapatkan semuanya. Jangan menghalalkan semuanya supaya engkau dapat mendapatkan untung yang banyak di dalam dunia. Neupeugah lé Allah, andai kata penduduk nyang na dalam donya, andai kata awak ranto Peureula nyoe, ataupun ureueng ranto Panyang nyoe, nyoe ureueng geutanyoe nyang na di sinoe dan ureueng-ureueng laén, ureueng Aceh, ataupun ureueng meuiman nyang na dalam donya nyoe, Allah ka lheueh neupeugöt rumus, andai kata manusia dalam dunia amanu, dia beriman kepada-Ku. Peue makna beriman? Tanyoe taturi Allah. Ilôn lôn peugah bak ureueng nyoe, seuréng di ilôn lôn jak-jak keunoe. Ha, artinya meunyo na watèe na lôn tamong-tamong keunoe ranto Panyang, lôn jak musyawarah ngon ureueng-ureueng nyang tem bermusyawarah. Ilôn lôn keu jak peugah bak ureueng nyoe, putra lôn jak peugah, lôn na aneuk miet nyoe sajan, teutapi lôn jak keunoe kon lôn jak mita seudeukah lôn peugah. Meunyo andai kata lôn kujak keunoe kujak mita seudeukah, pakon teulat that kujak. Sigohlom ureueng droeneuh meukueh-kueh mon bacut-bacut sapo. Ilôn Teungku ka jameun-jameun ka lôn jak keu ranto Panyang. Sabab na ngon-ngon lôn nyang gampông gobnyan inoe daerah nyoe nyang beuet di Samalanga barô jih. Ilôn Asamera, Asamera nyan ka jameun ka kudeungoe. Ka lheueh lôn kalon-kalon ata nyan, cuman watèe nyan hana soe, hana soe geurakan. Lôn jak-jak keunoe, lôn meuduek-duek ngon ureueng nyoe, lôn meupeugah-peugah haba. Hana payah meuurusan ngon lôn tadi. Na cit ureueng nyoe nyang geutreun keudéh u Banda Aceh, ataupun geujak seucara khusus dari ranto nyoe, dari ranto Panyang nyoe neujak khusus keudéh u Jeunieb. Geujak u dayah Rohul Mudi, peubuet kon geujak meureumpok ngon lôn. Dan kadang-kadang watèe geujak nyan si hana meureumpok teungku ngon lôn. Ho geujak, geujak kalon adoe-adoe geuh nyang na i dayah. Na awak nyoe lôn peugah sidroe dua. Andai kata geutanyoe nyang na inoe di ranto Panyang nyoe, meunyoe seupakat geutanyoe, padum ploh ribèe boh mata pencaharian ureuëng geutanyoe, ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad dalam dunia nyoe. Andai kata tatem meuseudeukah Teungku, tapi beuna ureuëng koordinir, bék sampai salah amanah gob. Andai kata lam siuroe simalam tatem meuseudeukah mantong tanyoe silitée sapo, kon seudeukah keu ureuëng nyang cok-cok pribadi Teungku. Nyan ureuëng ka meuseudeukah nyan ka tajok keu ureuëng-ureuëng nyang le geujok keu ureuëng lakée seudeukah, nyan mon gobnyan Teungku han tô-tô. Amanu wattaqau. Raseuki orang laén na bak geutanyoe kadang. Makin banyak tabri, kon kureueng harta geutanyoe Teungku, makin geugantoe laén lé Allah. Karena raseuki manusia nyang na lam donya lagée ie mon nyang na dalam mon. Ie nyang na dalam mon, han item ulak ie mon nyan Teungku. Na ureuëng han geutem crông ie. Geupeugah pakah na neucrông-crông ie droeneuh, kupreh ulak ngat brek that panyang taloe tima. Han boh preh ju, maté droe-droe hana jak ék ie nyan u darat. Pajan na tadeungoe dalam seujarah, ie mon i teungoh-teungoh malam, itamong dalam kama na. Na, ti banjir Teungku, nyan rumoh-rumoh iba. Ie mon meunyoe han tatem crông, iji treb-treb gatai ie nyan jeuet keu peunyakét. Takubah ie na lam mon hana tapakèk-pakèk. Itanyoe tapakèk sigoe óh watée ie nyan ka ulak watée. Sabab tangieng até tatem crông, yue ie na siat ka peunoh lé lam bak thot. Ka idong dub thot. Memang dub nan ie nyan han meutamah, keucuali musém ujeuen na meutamah beu. Han sampai jeuet keu bala. Tapi meunyoe tajak kubah ie mon dalam mon han tatem crông-crông, han tatem pakèk-pakèk, han tatem peunan peuguna lé geutanyoe, nyan ie mon nyan treb-treb keuneulheueh buet eunteuk jih nyan jeuet keu peunyakét. Gatai teuh, ka meukuboh-kuboh, ka cuko ie, ka rhot broh macam-macam duek. Watée tacrông Teungku ie nyan gatai teuh. Nyang göt ie mon, nyang na tapakèk, tatem crông, item gantoe, tatem crông, item gantoe. Meunan kheueh raseuki nyang na bak geutanyoe syedara meutuwah. Ilôn lôn peugah bak ureuëng nyoe, nak meuandai kata ureuëng nyang ka geubuka useuha inoe di Rantau Panyang nyoe, baik ata droe ataupun ata geusewa ata gob, na keupeucayaan ureuëng laén bak gobnyan. Amanu wattaqau, sidroe-droe ureuëng khusos geuinfak, tapi beuna ureuëng peusapat, meureutoh, bukon puluhan ribu kadang, kadang han puluhan ribu, ribuan. Andai kata tatem meujok-jok bacut-bacut sapo Teungku, kon aneuëk manyak di Rohul Mudi mantong seulamat. Ubena aneuëk yatim nyang na dalam gampông mandum jeuet takirém lam dayah. Mandum até Teungku. Kitab ina, dumpeue ina. Dub na tajok silitée sapo mantong. Tapi jangan menjual-jualkan nama orang lain. Beuna komitmen ata nyoe, beuna keutua. Karena nyan amanah. Lagée nyang ka na droe meunan ju ijak, nyang bék neupike rugoe beuh, han rugoe. Ilôn lôn jak-jak keunoe nyan lôn peugah, mana ureuëng tem biak, na nyang ka tem deh. Na ureuëng ka geutem, hana rugoe geuh pih. Na ureuëng ka geujak seucara pribadi, hana ngeuri-ngeuri that pih udeb geuh. Artinya aman-aman mantong. Tang tameudoa lé geutanyoe bak Allah Taala bék musibah. Tiba-tiba meunyoe meureumpok harta dudoe musibah, nyan meuilanya Teungku geukheun, nyan kon nikmat, teutapi nyang seubeunarnya nyan bala nyang dipercepat. Neupeugah lé Allah, "Amanu wattaqau." Andai kata manusia nyang na dalam donya amanu, dimeuiman ngon Lôn, geupeugah lé Allah. Peue makna tameuiman ngon Allah? Bék taandalkan teunaga droe teuh, useuha bak geutanyoe. Nyang jok Teungku Allah, nyang meunan tamat. Useuha bak geutanyoe, nyang bri Allah. Keureuja beunormal, bék meunantang deungon keuimanan Allah. Artinya, bék tatantang Allah Taala, bék tatantang iman geutanyoe keupada Allah. Meunyoe tameuiman deungon Allah, berarti geutanyoe tameuiman ngon Nabi Muhammad. Meuiman ngon Nabi Muhammad, meuiman deungon Al-Qur'an. Meuiman ngon Qur'an, meuiman deungon uroe kiamat. Meuiman ngon uroe kiamat, berarti geutanyoe beriman deungon qada dan takdir Allah. Masalah udeb lam donya nyoe uroe nyoe lagée nyoe, singoh meudeh, memang ka lagée nyan meutuléh dalam ileumé Allah. Wattaqau, han seb Teungku iman mantong, hana taibadat. Takwa, nyang geukheun takwa adalah hasil ikatan iman dan Islam yang di dalamnya ada ilmu yang sahih, artinya ilmu yang sesuai dengan landasan ahli sunnah wal jamaah, iktikeuet ahli sunnah wal jamaah, nyan nyang geukheun deungon takwa. Takwa nyan pat iduek? Lam até. Nabi peugah, "At-taqwa hahuna." Takwa itu berada di hatimu. Takwa na dalam até geutanyoe. Watée takwa na dalam até geutanyoe, tanyoe han item meurawe jiôh-jiôh that. Ata geutanyoe, ata geutanyoe, ata gob, ata gob. Useuha lagée useuha. Su geutanyoe bék leupah-leupah, sabab nyang tacok nyan ata Allah. Bék teukabô-teukabô. Biasa lé geutanyoe watée ka na keumudahan, nyan ka laén keuhidupan. Neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau." Nak meumeuseue peunduduek nyang na dalam donya dimeuiman keu lôn. Tanyoe watée geukheun meuiman, Teungku, nyan meuiman ngon Allah. Watée ureuëng nyang geupeugah droe geumeuiman ngon Allah sama deungon ureuëng na agama. Ureuëng na agama, ureuëng na aturan. Awaluddin ma'rifatullah, dasar agama turi Allah. Taboh Allah, gadôh agama. Tanyoe mantong tapatéh na Allah, tapi seumayang han tatem. Nyan ilôn watée kukalon, watée kuwét-wét na, lôn jak di lôn puta, tina na watée mé geupeugah jak lé ureuëng nyoe lôn jak lôn tamong. Hai lôn jak jeungeuk-jeungeuk. Nah, sira-sira lôn jak. Ti takalon ureuëng gagah-gagah keudeh geumita raseuki geutem, tapi geuibadat ladôm han geutem sayang. Nyan bak tamita raseuki talawan Allah, keupeue Teungku laba nyan deuh that? Ilôn lôn peugah bak ureuëng nyoe nyang ka geupeugah-peugah haba ngon lôn sira musyawarah. Ilôn lôn peugah, ureuëng nyang hana seumayang, meunyoe memang lheueh tacok lé geutanyoe han item seumayang, jeuet tapeugah, na ureuëng nyang lakée keureuja bak geutanyoe, tabi ju keureuja keu jih, tapi peugah syarat, meunyoe ka keureuja sajan lôn, ka meu'en sajan lôn, bék ka tinggai seumayang beuh, lôn kumita raseuki, beulanja kupeuhabéh, dumpeue kupeuhabéh, modal kujok. Bék gara-gara trok kah keunoe meuilanya lôn. Ilôn lôn peugah, meunyoe teukeudi neupeukeureuja ureuëng sajan droeneuh, neupeukeureuja ureuëng nyang tem seumayang. Na ureuëng han item seumayang, neupeuingat beugét-gét. Meunyoe teukeudi jih hana meuneurima peuringatan, neuyue piôh keudeh daripada musibah teumandum. Peue keu na beungéh keu ureuëng nyan keu lôn, hana beungéh lôn, hana urosan, tugaih lôn peugah. Dan yakin lôn han beungéh. Kon lôn jak boh atô udeb gob. Oh geukheun lé ureuëng nyan, "Bék neujak uroh kamoe droeneuh Abiya, bék neujak atô kamoe. Masalah seumayang hana seumayang nyan ka urosan droeneuh. Teukeudi lôn keuneuk tamong nuraka, peue urosan ngon droeneuh?" Meuurosan hana agam, tapi Allah Taala geuyue peugah ata nyan maklum. Rasulullah geuyue peugah ata nyan, "Bék neujak marit nyang hana-hana peureulée. Peue urosan droeneuh? Ngon lôn hana meuurosan, tapi ngon agama lôn meuurosan. Ngon agama droeneuh meuurosan." Bék bak neupeugah haba meunan-meunan neupike mayang-mayang, tateubiet u luwa agama bagi. Meunyoe roh tajak kheun, bék neujak atô lôn. Masalah lôn hana kuseumayang nyan urosan lôn. Andai kata desya, desya lôn. Andai kata tamong nuraka kutamong droe, kuhana tamong droeneuh. Neumucab bang. Sigohlom ipeucab lé gob, neumucab keudroe aju. Peue soh-soh Teungku Allah Taala geuyue peuyö droe bak nuraka, tabeudôh geutanyoe tajak tantang nuraka. Padub na laba dalam donya nyoe sehingga tajak bloe nuraka? Bék syaram tuah, bék. Bék ugoh tanyoe jeuet keu ureuëng. Maté teusingoh. Karun kaya that Teungku. Tapi di balik daripada kekayaan jih, rupanya dudoe menuaikan bala yang cukup dahsyat dari dunia sampai trok uroe akhirat. Dan bék talawan-lawan Allah Taala. Ka lheueh dilawan Allah Taala jameun lé Fir'aun. Ka lheueh ilawan Allah Taala lé Namrud. Ka lheueh ilawan Allah Taala lé Karun, lé kaum Ad, lé kaum Samud. Dudoe nyang lawan Allah Taala lom nan teusoe, teuntra Abrahah. Keuna lam Quran nyang seuréng tanyoe deungoe. Dan biasa meunyoe bak buleuen Maulid nyan, bak buleuen Maulid lagée tanyoe peugét, na geupeugah seujarah lé gurée. Beurangkasoe gurée, biasa beurokon-beurokon na geupeugah. Teuma droe pakon hana neupeugah Abiya. Na peue laén Teungku nyang keuneuk peugah, kon kupeugah ata nyan hana peunteng tateupeue. Teuma kareuna ka roh taceukeut, ka kheueh tapeugah beuh. Ara'aital ladzi, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlili wa arsala 'alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil, faja'alahum ka'asfim ma'kul. Nyan contoh nyang geuabadikan lé Allah Taala dalam Al-Quran. Meunyoe geupeugah teuntang karam Fir'aun, mungken han teuingat lé. Meunyoe taneuk peugah tanyoe teuntang maté Namrud, bala geujok lé Allah Taala keu Namrud, hana tateu'oh bayang lé. Tanyoe nyang toe ngon umat Nabi, tanyoe nyang na bak umat Nabi Muhammad, nyang toe deungon keujadian Nabi Muhammad, Nabi juga jeuet neupeugah. Sabab leubeh kureueng, kureueng leubeh. Lheueh 50 uroe, aléh 500. Hana geutingat lôn lé. Sigohlom lahé Nabi Muhammad, trok pasukan gajah, trok teuntra Abrahah, nyang geupeugah teuntra Abrahah lahé Nabi bak thon gajah, nyan bak thon nyan, bak thon nyan Nabi lahé. Ngat geutingat geu ureuëng, pajan lahé Nabi Muhammad? Meusigoe ngon keujadian ijak pasukan gajah reuncana dijak reuloh Ka'bah. Na thé direuloh, piôh-piôh. Ibeudôh teuntra Abrahah, beserta dibeudôh Raja Abrahah, beserta teuntara jih imé gajah, meuribée boh gajah iba. Ngon gajah ija anggô. Pasukan nyan tunggangan jih kon kuda, gajah. Kiban keureudham-keureudhum su tanoh, dubna ibeudôh abée lam padang sahara nyan, watée pasukan gajah ka toe deungon Meukah, dan ka itamong u Meukah ka toe deungon Ka'bah. Na jiôh awaknyan ngon Ka'bah? Jiôh, 500 meter ngon Ka'bah, ipiôh hék. Memang geukeuheundak lé Allah Taala untuk piôh. Lam masa dipiôh hék nyan, awaknyan imeurampok. Meunyo kafé, teuka kafé. Imeurampok. Icok unta ureuëng Meukah, icok kaméng ureuëng Meukah, icok kubiri ureuëng Meukah, icok itagun, icroh, ipajoh, ipanggang, meunan lah kira-kira. Harta-harta ureuëng Meukah nyan ijajah bandum. Nyan sigohlom ineuk phok Ka'bah. Lam kawan harta ureuëng Meukah nyang icok, roh icok ata Abdul Muthalib. Ijak peusapat kubiri, lam kawan kubiri nyan na kibas Abdul Muthalib, nek Nabi, ayah Abdullah. Lam kawan nyan na kaméng Abdul Muthalib, nek Rasulullah. Neubeudôh Abdul Muthalib deungon gagah geujak meureumpok ngon Raja Abrahah. Ipike lé Raja Abrahah geuneuk jak lawan jih, sabab gobnyan ureuëng Meukah, ureuëng jaga Ka'bah. Gohlom na dalam seujarah di ateueh rhueng donya nyoe bak masa nyan, awak ijak reuncana ineuk lheueh Ka'bah. Ka'bah adalah bangunan nyang neujaga langsong dalam peunjagaan Allah, meuribée malaikat nyang jaga. Dari jameun-jameun kon Teungku gohlom na awak jak phok Ka'bah. Dari jameun-jameun kon gohlom na ureuëng jak reuloh Ka'bah. Tapi awak Abrahah beuhe dih reuncana program ineuk jak phok Ka'bah. Meu Fir'aun hana reuncana jak phok Ka'bah. Iji buet droe sagai deh bak sagoe jih. Ka, geujak Abdul Muthalib geupeugah. Itanyong lé Raja Abrahah, "Ho kajak droe keuh? Reuncana keuneuk lawan kamoe?" Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Kon. Lôn kujak keunoe kon kulawan awak droe keuh. Man ho di kajak?" "Lôn kujak peugah bak droe keuh, kaméng lôn peulheueh. Kubiri lôn peulheueh." Ikhém awaknyan gura ureuëng tuha nyoe Ka'bah taneuk phok kaméng geuyue peulheueh. Itanyong, pakon droeneuh yue peulheueh kaméng, pakon droe kajak peulheueh kaméng? Kon Ka'bah kajaga? Berarti mulia harta kah ngon Ka'bah? Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Ka'bah nyan hana meurusan ngon lôn. Ka'bah nyan na po jih. Lôn kujak keunoe kujak peugah bak awak kah kaméng lôn peulheueh. Meunyo hana kapeulheueh kaméng lôn, hana kapeulheueh kubiri lôn, meusaboh hana kareumpok woe gampông." Sidroe Abdul Muthalib nyang tuha geugeureutak pasukan gajah, yo inggu. Hana teuingat inyan ureuëng tuha meulimpah leumoh ka, keupeue jak peuyö droe. Tapi óh watée geupeugah lé Abdul Muthalib, "Meunyo hana kapeulheueh kubiri lôn, meusaboh hana kareumpok woe gampông, meunyo peureulée seulamat, kapeulheueh harta lôn. Masalah Ka'bah nyan urusan kah, lôn hana meurusan ngon Ka'bah." Ikheun lé Raja Abrahah, "Meunyo memang droeneuh neujak keunoe neuk lakée kubiri ngon kaméng, cok. Nyang teuh ata droeneuh cok." Geubeudôh Abdul Muthalib geukalon nyang teuh kubiri droe, nyang teuh kaméng droe geuh. Geuparoh bacut-bacut geupeujôh. Sigohlom brat jiôh geukheun, "Hai, nyoe kupeugah bak awak droe keuh. Sigohlom kalanjutkan reuncana keuneuk phok Ka'bah, leubeh gét kaurungkan niat kah. Peue urusan droeneuh? Peue urusan droe keuh? Kajak tham lôn? Meusidroe ureuëng han jeuet tham awak lôn? Kupeuhanco uroe nyoe Ka'bah nyan." Lôn kupeugah, adak jeuet, sigohlom kacok keusimpulan, lôn kupeuingat, bék kameurusan, takot hana seulamat. Meunyo hana kapatéh, silahkan lanjutkan. Allah Taala han geubi bala ilée, han geuadeueb nyang hana soe peuingat. Abdul Muthalib deungon seubab geujak cok kebiri geureumpok peuingat, lagée nyan keuheundak Allah. Tapi awak Abrahah nyoe hana iboh yum. Ikira Abdul Muthalib nyan ureuëng hana meusaoh. Geubeudôh Abdul Muthalib geulakée idin, kaméng nyang sagai geupeuseulamat, geupeugah sagai, "Ka'bah nyan ka na talông beuh. Nyan Ka'bah nyan milék jih Allah. Nyang po Ka'bah Allah. Meunyoe kah kameurusan deungon Ka'bah, maka kah ka kameurusan deungon nyang cipta kah." Nyan sagai kupeugah laju. Geubeudôh Abdul Muthalib geuwoe ju. Awaknyan bit ikarat ineuk jak phok Ka'bah. Ka siap-siap ineuk beurangkat, peue neupeugah dalam Al-Qur'an? "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil?" Na teuingat keu jameun, nyoe bak geutanyoe geutanyong lé Allah. Na teuingat keu jameun, dubna anco awak Abrahah. Pasukan gajah deungon gagah ijak u Meukah ineuk jak phok Ka'bah. Nyan droeneuh peugah lé Allah Taala lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil?" Dubna keujahatan nyang awaknyan peubuet, putra balasan, kareuna awaknyan brat reuloh ineuk jak phok Ka'bah. Ureuëng nyang lawan Allah, nyang ladôm meunyoe brat that salah, hana geupreh trok uroe kiamat di Allah Taala. I donya geuadeueb hana geupreh trok u blang padang mahsyar. Soe nyang geuadeueb i donya hana geupreh blang padang mahsyar? Teumasok awak Abrahah. Kiban awak Abrahah, "Wa arsala 'alaihim thairan ababil." Di saat keujahatan awaknyan ka meulewati batas, Allah neukirimkan satu rombongan ababil, burung kecil yang keluar daripada neraka. Dia mengambil bara api di dalam neraka Sijil. "Wa arsala 'alaihim thairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil." Allah Taala geukirém cicém. Keupeue geukirém cicém? Geuyue jak lawan gajah. Tulo ilawan gajah. Ngon peue geupeulawan lé Allah Taala? "Tarmihim bihijaratin." Ibeudôh cicém, irhom, artinya dia melepaskan batu-batu kecil. Pane batée, ata imé lé cicém. Pat icok batée nyan lé cicém? Icok min sijil, daripada neuraka Sijil. Na saboh pintoe nuraka, geuboh nan pintoe nuraka nyan lé Allah, Sijil. Aneuk batée cém-cém di dalam nyan. Ubé-ubé noe aneuk batée, ubé-ubé aneuk kacang kuneng kadang, ataupun ubé aneuk kacang ijo. Yang jelas batu kerikil yang paling dahsyat panasnya, bara api ada di neraka Sijil. Icok lé cicém ababil ipeuteubiet u luwa di ateueh peurintah Allah. Cicém nyan ilôb lam nuraka, peurintah Allah hana tutong geujaga lé Allah. Icok batée di ateueh peurintah Allah ipeuteubiet u luwa, itiek di ateueh teuntra gajah. Kiban hi teuntra nyan? Faja'alahum ka'asfim ma'kul. Lagée ôn kayée ipajoh lé ulat, ruhueng-ruhueng, angoh, hana lé hi ôn kayée. Lagée bak kayée ipajoh lé ulat, tinggai bak hana lé ôn. Lagée nyan keuh keujadian watée rhot aneuk batée, aneuk batée cém-cém meuteue ubé noe rhot ateueh ulée pasukan gajah, ureuëng angoh, gajah ruhueng langsong jeuet keu abée. Raja Abrahah ikot maté dalam watée nyan. Nyan awak lawan Allah teungku. Kareuna brat that ilawan, hana geupreh uroe kiamat di Allah. Dubna tutong nuraka Sijil. Nyan nyang kalon saksi seujarah, nyang rasa keudahsyatan neuraka azeueb Allah. Teuntra gajah, gajah beuseurta manusia nyang tukang mé gajah. Angoh jeuet keu abée, jeuet kuet abée, hana meureumpok puwoe manyét. Nyan ban teungku tutong nuraka bacut. Kon brat that, kon langsong keudéh. Ka lheueh ipeuteubiet aneuk batée u luwa, itiek ateueh gajah ngon ureuëng. Ét na jiôh dimé batée lé cicém, tapi maté gajah dan teuntra nyang tukang mé gajah. Nyan ban tutong nuraka teungku, geupeuleumah bukti lé Allah lam donya. Abrahah diazabkan dengan api neraka, tidak menunggu datangnya kiamat. Na bala nyang geupeucepat lé Allah Taala inoe lam donya. Peue sabab? Karena melanggar etika aturan nyang ka lheueh geujok lé Allah. Udeb lam donya nyoe nunggu. Tanyoe tamita raseuki. Meunyoe tatem meuiman, tatem takwa. Takwa nyan han tareumpok. Meunyoe han tatem jak beuet. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Ureuëng nyang takwa keu Allah akan geupeumudah urusan dalam dunia nyoe. "Wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Allah Taala geubri raseuki walaupun hana hék that bak tamita. Nyang mita payah nyan sibagai useuha. Allah Taala neukheun, meunyoe dimeuiman ngon takwa, "Amanu wattaqau, la fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Akan Lôn bri keupada manusia nyang beriman, nyang takwa, nyang tinggai dalam donya, meunyoe awaknyan jitem jalani atoran Lôn lagée geupeugah lé Rasul Lôn, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Ujeuen nyang na i langét Lôn peutreun keunoe bumoe. Watée hana ujeuen nangku kan, teubeurasa khueng. Ilôn lôn deungoe ideh jih nyan. Hai geutelepon lé ureuëng nyoe, kadang-kadang lôn telepon keunoe. Lôn tanyong kiban keuadaan lawét nyoe. Hana na acara biya nyoe lawét nyoe han susah bacut. Peugét. Hana itoe-toe ujeuen biya nyoe minyeuk lhok aju-aju. Rupa jih nyang tukang peuék minyeuk watée ujeuen cit rupanya. Nyoe lawét nyoe ka musém ujeuen, ka laén lom teuma. Ka masalah laén lom. Allah Taala neupeugah, langét ngon bumoe na raseuki nyang ka lheueh Lôn keubah. Nyang na dalam tanoh, Allah Taala neupeugah, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Geuyue intat ata nyang na lam tanoh geuputoe lé Allah Taala keunoe u darat. Ngat mangat tacok lé geutanyoe. Tapi, han tapatéh geutanyoe. Meuiman tan, Islam rab-rab hana. Nyan ban keujadian tanyoe taduek lam donya nyoe. Peue keujadian, "Walakin kadzabu bi ayatina." Man pakon hana meurumpok, hék teutamita hana tateumé agoe. Neujaweueb lé Allah, "Kalawan Lôn awak kah." "Walakin kadzabu bi ayatina." Kalawan Lôn. Le that ka balek-balek lé awak droe keuh. Awai ka peugah meudeh, uroe nyoe ka peugah meunoe. Óh watée ka lagée nyoe ka peulaku lagée jéh, watée lagée jéh ka peulaku model laén lom. Ka kira lé droe keuh manusia carông droe keuh ngon Lôn. Ka pike kah minyeuk nyan ata kah peugöt, ka pike lé kah méuh nyan ata kah kubak. Kon! Ata Lôn peuna geupeugah lé Allah, "Walakin kadzabu bi ayatina." Hana lé mangat bak geutanyoe cok, kareuna geutanyoe tapeusulet agama Allah. Na neuteu'oh peusulet agama Allah? "Walakin kadzab." Kah kalawan Lôn geupeugah lé Allah. Dalam Al-Qur'an neukheun, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Kon kadzeb cit. "Walakin kadzabu," kadzab. Bak ayat tanyoe, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kadzab cit. Di antara orang yang mendustakan agama, orang yang membiarkan anak yatim terlunta-lunta. Di antara ureuëng nyang lawan agama, peugah droe meuagama tapi nyang kubé buet, dia menghancurkan agama di dalam, adalah ureuëng nyang han tem bri gaséh sayang keupada fakir miskin. Fawailul lil musallin. Taseumahyang na tapi galak-galak geutanyoe. Nyan meunyoe teungoh takeurija, tanyoe kuto-kuto, han tatem minah jak seumayang boh. Han tatem manoe. Na meudeh kan tabeudôh tajak seumayang lé siat tagantoe ureuëng keurija. Oi tanyoe teungoh takeurija, teungoh meukarat, teungoh meugreb pakon han tapiôh siat. Keupeue nyang takarat tajak keurija teungoh meugreb? Seumbahyang tan, Allah Taala talawan, hareuta Allah Taala peugöt tacok. Kiban hi teungku tanyoe uroe kiamat teungoh. Na'udzubillah min dzalik. Seumoga deungon na acara maulid bak malam nyoe meunjadi bahan reunungan bagi geutanyoe nyang bék tinggai seumayang syedara meutuwah. Masalah geutanyoe dalam donya nyoe susah barangkaban susah. Seumbahyang beutatem, ibadat beutatem, hargai peumberian Allah, syukuri nikmat nyang geubri lé Allah, berbagilah dengan orang-orang yang membutuhkan kasih sayang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, lôn neuk teumanyong, tapi bék neupeukhém Abiya beuh. Jeuet, hana lôn peukhém. Hal nyang mubazir nyan hana göt, Abiya. Bahkan bisa berdosa tanyoe nyoe. Teuma Abiya, kiban cara jameun nyoe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Man peue urusan ngon mubazir? Nyoe na simak beugöt cupo, ilôn kubaca ata meutuléh nyoe. Peue keu nyang tuléh nyoe lakoe droe hana kuteupeue cit. Tapi hana nan inoe, meunyo na nan kuseubut nan. Abiya mubazir nyan kon nyoe hana gét lam agama, hai nyoe. Bahkan geupeugah meunyo tanyoe tapeugét mubazir, talakukan hal nyang mubazir, kon nyoe beudesya teuh. Rayeuk desya. "Wala tabziru," neupeugah lam Quran, "innahu min amali syaitan." Bék gata, hai manusia, roh ureuëng nyang beurlaku tamak, beurlaku mubazir. Keulakuan gata lôn anggab mubazir. Kareuna mubazir nyan buet desya nyang hana geugalak lé Allah. Kareuna nyan teumasok daripada peurmainan peukeurjaan syaitan. Nyan ka jeulaih. Nyang meunjadi peusoalan, nyoe mantong sambongan peurtanyaan tanyoe. Teuma Abiya, kiban cara jameun nyoe ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam? Meunyoe hana tameukawen leubeh bak that. Oh, ka meuhai minyeuk, eh? Alamat geuteumanoe ngon minyeuk meukan. Meunyoe hana tameukawen leubeh dari saboh, sayang teuh Abiya. Tik wang nintang nyoe gét ka amai surah, ha? Deuh aju keudeh mubazir. Sayang teuh Abiya mubazir. Tapi ureuëng inong nyan han jeuet. Peue han desya tanyoe ureuëng agam hana tameukawen leubeh dari saboh? Sabab adak malam nyoe pih ramé ureuëng inong ngon ureuëng agam. Oh, nyoe na lam kawan. Nyan, doa. Doa bacut Abiya, pat teuntée ék jeuet. Gét, insya Allah tameudoa beugeupeumudah urusan lé Allah. Nyan. Boh ka cupo, nyoe kutanyong bak droeneuh. Na ureuëng teumanyong bak nyoe pat, buet mubazir, böh-böh peumberian Allah, na desya teuh? Beujujur neujaweueb. Nyoe hana meudaleh ngon meukawen. Desya. Tanyoe tatagun kuah leubeh hana habéh tapajoh, na desya? Tabloe eungkôt, tabloe bajée, hana habéh tapakée. Na geukira böh-böh hareuta? Geukira. Le ureuëng agam ngon ureuëng inong. Sidroe ureuëng agam, gobnyan jeuet geumeukawen peuet boh. Beurati Allah ka lheueh neupeusiab memang le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Meunyoe hana mungken, meunyoe han jeuet meukawen sidroe ureuëng agam peuet boh ureuëng inong, hana geujak peugét huköm jeuet meukawen peuet boh. Beurati meunyoe ureuëng agam nyang na lam donya nyoe, mandum ureuëng agam geumeukawen sidroe-droe ureuëng agam peuet boh peurumoh sapo, insya Allah mantong seb ureuëng inong nyan. Nyoe keuh. Oh, tabeue kuah malam nyoe. Ha. Nyoe droeneuh nyang agam-agam ilôn kupeugah tok, teuma meunoe. Nyoe cupo kulakée meu'ah, kon kujak dukung ureuëng nyoe hana kudong rot droeneuh. Nyang jeulaih ilôn kudong rot droeneuh pakon, ilôn ayah lôn ka meuninggai, nyang tinggai mak lôn sidroe treuk. Mak lôn inong. Teukeudi droeneuh. Geukheun lé lakoe neuh, nyoe jaweueb beujujur ka lheueh tabeuet bunoe kon umat Nabi Muhammad nyan. Geubeudôh linto droen malam nyoe geupeugah bak droen ateueh tawoe inoe. Nyan gata kan tadeungoe ata Abiya peugah bunoe. Hai ka kudeungoe pakon mah. Mubazir nyan kon desya. Hai desya peue teuma? Nyan bang meunyoe kamoe puo-puo that ka jeuet neuteubiet. Pakon lôn hana kutanggong jaweueb. Kareuna ka neutanyong kujaweueb. Droeneuh cupo teukeudi geupeugah lé ureuëng agam, lé ureuëng agam droeneuh, "Hai mak, bék roh droeneuh ureuëng nyang peudesya ureuëng laén, kareuna tanyoe geularang meulakukan hal nyang mubazir." Teukeudi geubeudôh linto droeneuh, gobnyan geuneuk teubiet daripada desya mubazir. Ampôn. Kiban? Oh, nyang kana han sép, peue mubazir? Cit meutaun, payah tapeugah, lé. Meutaun akai geuh. Nyang kana, nyan nyang kana tanyoe sidroe Abiya, hana le that aneuk miet geuh. Waboh aneuk ireumpok deuk-deuk droe, meunyo hana kujak droe kurata mo nan sapeue taireumpok pajoh. Na lakoe lagée tan, teuh uroe gadoh peugöt droe lagée meuruwa ulu. Crup inan lam lungkiek dapu hana beudôh-beudôh. Beutôi. Toh, ya, ka beureh. Berarti hana mubazir. Hana mubazir, bang. Nyoe droe kuang hase kudang, kuang hase kuwoe, le awak nyoe ngon awak droeneuh. Oh, gurhom ngon silop meunteue. Boh ka. Hana mubazir. Leubeh ureueng inong ngon ureueng agam, meunyoe peugah rot leubeh, na mubazir? Peugah rot leubeh. Soe le ureueng inong ngon ureueng agam? Le ureueng inong tabandeng ngon ureueng agam. Rot le dan leubeh nyan na mubazir? Ka ilong hana kuyue meukawen lakoe droeneuh. Ilong kutanyong sagai, le ureueng inong ngon ureueng agam, rot segi pandangan, leubeh le ureueng inong dibandeng ngon ureueng agam, rot leubeh le tanyoe keulompok inong ngon ureueng agam. Watée tabandeng-bandeng, sidroe ureueng agam jeuet geumeukawen peuet droe. Bahkan watée ka toe ngon kiamat, nyoe pat kitab. Nyang hana patéh neubaca keudroe ilong kupeuleumah leumbôi sagai. Geupeugah, tanda toe deungon kiamat, artinya tanda dajeue karab trok, ureueng inong membludak dalam dunia, ureueng agam rab-rab han tatupat mita. Dubna le ureueng inong ngon ureueng agam. Andai kata geumeukawen lé sidroe ureueng agam deungon 50 droe ureueng inong, sidroe ureueng agam geumeukawen 50 droe ureueng inong, sunggoh mantong leubeh ureueng inong deungon ureueng agam. Nyan beutanda, meunyoe dunia nyoe ka dipeunuhi lé kaum peurempuan, ka leubeh minim ureueng agam, dan bahkan na agam ka hi bencong. Agam-agam, tapi teutangieng gét bencong. Hana meu'oh tao, hana agam lé keu nyan. Kon lé agam ban saboh. Ka geupeudara-dara droe geuh. Ka geupeuinong-inong droe geuh. Meunan lah keujadian. Nyan hati-hatilah, beutanda Dajjal karab iteubiet. Dan nyoe peurtanyaan ka geupeugah ka trok bak tingkat mubazir, berarti ka deuh nyoe. Keutoe-toe iteubiet dajeue ka meuhi. Pakon? Ka leubeh hi le ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam nyoe, igat nyan yö geuh takot. Al-mubadziru li ikhwani syaitan. Bék sampai igat nyan geukira lé Allah jeuet keu ureueng syahra syaitan, gara-gara han geutem tamah peurumoh. Dan bang bék inan tok jeuet keu syahra syaitan, hana seumayang leubeh brat. Hana kira nafakah keu peurumoh keu aneuk, nyan syaitan zingu. Kon bak tamah ureueng inong tok, cuman nyoe meunoe. Kak, meunyoe teukeudi linto droeneuh, beutôi-beutôi gobnyan mampu dan gobnyan, putra nan nyoe han geutem jeuet keu desya. Sabab teungoh meunoe geutuntot ureueng agam, ureueng agam nyang le-le péng, ureueng agam nyang kaya-kaya, peurumoh geutok saboh, igat nyan han geutem meukawen laén, galak-galak gada ataupun reuncana na. Tapi, ureueng inong teubungéh geuh, i ureueng inong teugohlom geumeukawen jeuet keu mie. Watée ka lheueh jeuet keu peurumoh, nyan ureueng inong jeuet keu rimueng biasa meunan. Itanyoe agam, óh watée lajang rimueng, óh watée ka lheueh na peurumoh lagée mie. Teuduek bak sagoe, mét-mét misée teuh, pakon pha geuleungku ka ijak-jak. Ha. Tapi meunyoe teukeudi geulakée idin bak droeneuh, gobnyan mampu bék sampai desya deungon Allah hana geusyukuri nikmat, ateueh nama hana meunyakiti geutanyoe, aléh pih nyan lakoe kupeue teulom lakoe ka meuhi tuha bah icok igob siat. Ha, ka nyoe meunan keuh. Ha, asai na geuwoe u rumoh tabuka pintoe, meuhana keu lagée haba nyan. Dan sigoe treuk bang kupeuingat, bék neupike lé droen teuka le peurumoh nyan mangat udeb. Peungalaman ureuëng nyoe nyang ka lheueh-ka lheueh, nyang na peurumoh dua boh ataupun nyang peurumoh geuh leubeh bak saboh, nyan óh watée uroe ataupun malam le deuk ngon droe. Nyang kupeuingat, Bak neugeusé bak mubazir keu lheueh buet, ireumpok deuk teuk. Hai meunoe, tawoe u rumoh jih. Tatanyong, "Kiban mai na bu dua neuk?" "Oh, kupike ka lheueh idéh. Pane lom ka kugom kanot-kanot." Ah, boka keuh. Tabeudôh geutanyoe tawoe keudeh, hai na tinggai bu bacut. Pane lom ka lheueh neuwoe keudeh. Nyan bu lé kaum masalah. Bu cot uroe hana meupat, bu beungoh hana timang, meugrib geutanyoe lagée haba nyan. Malam, le bak jeuem jaga ngon i rumoh. Pakon? Hon tajak hana that pintoe. Tatok-tok pintoe bak rumoh nyoe, hai, tabeudôh lôn i luwa. Tho, lôn, peue sit neupeugah neuwoe keudeh? Hai kubeudôh lé, neuéh inan ju. Neuwoe ju keudeh lôn hai kubeudôh lé. Nyan buet ka taminta-minta paki keudroe teuh. Man daripada tanyoe ikira pancuri ulée lé ureuëng gampông, keuneubong ka tathée lom. Tabeudôh tawoe keudeh bak rumoh jih, tatok-tok pintoe ka beungoh. Pajan taneuéh lom. Bék sampai reuncana tamita nikmat, 'oh watée dudoe ka musibah, ha? Ha, tapi ureuëng inong nyang biet geujak tham lakoe geuhan geubi meukawen laén, geujak kheun gobnyan, neuci meukawen. Nyan kupeuturi teuh droe ku. Idroe ka hana turi lôn, ci jak. Meusipreuk neupuhan hana turi kée droeneuh lom. I lakoe nyoe gara-gara iancam lé peurumoh, biet han geujeuet. Nyan ureuëng inong nyan adak sibuleuen sigoe geujak umrah, uroe kiamat asoe nuraka. Beuleuheun cupo. Bék neuancam-ancam, ka geumeukawen, ka keuh, meunyo na geuwoe neutuwöng. Hana geuwoe, ka keuh hana. Hai leubeh-leubeh meunoe lom. Itanyoe yo that-that di lakoe tanyoe meukawen laén kan, sang-sang até geuwoe keudeh bak rumoh jih. Até geuteubiet dari rumoh tanyoe, ka geujak bak rumoh jih, nyan yo teuh. Singoh sang até geuwoe ka cuméh geuh keuh. Aneuk jaroe geutinggai peuet neuk treuk keuh, pakon ka ipajoh lé inong muda. Nyan brok that pikeran lagée nyan. Han Teungku, meunyoe i Arab kan? Meunyoe ureuëng i Arab, nyan ureuëng inong-ureuëng inong Arab, meunyoe lakoe gobnyan sidroe peurumoh tok, nyan minder geujak lam kawan ramé. Han beuhe geuh. Tapi meunyoe lakoe gobnyan peurumoh geutrok peuet boh, lhée boh, paleng kureueng dua boh, nyan gagah ureuëng inong i Arab. Até meurumpok sabe ngon-ngon ipeugah, "Ah, itu suami gue. Mana suami lu?" Sabab ngon le peurumoh, nyan beutanda ureuëng kaya. Itanyoe kaya bak peurumoh tok, hareuta tan, mampeuet ideuk. Nyan hana cara. He. Teuma leubeh gét meunoe, tanyoe ureuëng agam nyang taneuk meukawen laén, nyang takira-kira peurumoh tanyoe han ék geusaba, saran lôn bék neumeukawen, bang. Teukeudi peurumoh droen han ék geusaba, kon cemburu nyoe, kon cemburu jih, gobnyan na geujak beuet dan geutu'oh. Teutapi peurasaan gobnyan hana geutu'oh peutimang lom. Geukheun lé ureuëng inong droen meuseue. Geubeudôh lakoe droen ka geulakée bak droen, tapi beulillahi ta'ala bék neupeungeut-peungeut até neujaweueb. Bang, ya hai, ilôn nyang neuk meukawen laén jeuet, lôn peuijin, tapi meunoe bang. Paki teuma, meunyoe lôn nyoe han ék kusaba ataupun até lôn beurmasalah lôn meudosa keupada Allah Taala, paki. Na sayang droeneuh keu lôn? Meunyoe na sayang keu lôn, bang, bék ilée neumeukawen, meunyoe mantong na lôn, neupreh até meuninggai lôn ilée. Ataupun jeuet neumeukawen, bék kuteupeue lôn. Dan bék na peugah-peugah nibak lôn droen kana peurumoh saboh treuk. Pakon? Takot lôn han ék kusaba, roh meudeurita batén kukheun barangkapeue keu droeneuh, jeuet lôn ka asoe nuraka. Meunyoe lagée nyan geusaran lé peurumoh, bék lé neutamah peurumoh laén bang ka jeuet peurumoh nyang kana. Nyoe ka teuntée ureuëng nyoe bahagia. Sabab seunang nyan kon bak taraba-raba lé geutanyoe. Nah, berarti peurtanyaan bunoe, ék mubazir, ék desya tabia, tanyoe ureuëng agam ureuëng inong leubeh le daripada ureuëng agam. Meunyoe tameukawen sidroe tanyoe agam saboh sagai, nyan ureuëng inong laén hana lakoe dum mubazir lam donya nyoe. Ék desya kamoe agam, na neungieng cupo, mubazir droeneuh geupeugah. Sang-sang kon bu tumpien geutanyoe. Allahu Akbar, hom hai. Han mubazir hai, pane mubazir. Tameudoa beumudah rezeki geubri lé Allah Taala, akan beumeutamah peurumoh meudua boh teupo teuk keuh. Insya Allah. Bèk teuh amin nyan. Hana keunoe peubeuet lé keu droe nyoe boh. Abéh bangkai ku. Meunyoe mudah rezeki, amin. Meunyoe meutamah lé peurumoh. Ka bèk lé tapeupanyang nyoe ka laén suasana dah. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn lakèe meu'ah, saya mau bertanya, Abiya, doa apa kita baca? Ngat that jai pertanyaan-pertanyaan thot agoe. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Abiya, doa apa yang kita baca agar suami kita tidak kawin lagi, tidak marah-marah lagi, agar hatinya lembut dan mau memberikan kasih sayang kepada keluarga. Masya Allah. Pat neureumpok lakoe ureueng jeuet. Sehingga meureumpok lakoe bingkeng lagèe nyan modern pun lakoe meudownload pun. Salah paket sang ureueng nyan. That yo. Putra tabaca. Nah, nyan, nyoe karena kana ureueng tanyong. Tapi kiban cara kupeugah, boh nyoe na ureueng nyoe geudeungoe. Teubeutôi jih, meunyo hana ureueng agam malam nyoe kubi doa nyang keudroe. Doa peungaséh keu doa peungaséh ureueng inong, lakoe geuh bèk deuh geungieng peue laén, keucuali nyang deuh geungieng, nyang peureulèe geungieng sagai. Dan insya Allah Taala göt akai geuh. Na doa nyan. Lam tah nyoe lheueh na kumè. Tapi meunyoe teukeudi kupeugah inoe bak panggong nyoe, bak mic nyoe, han lheueh keudroe geudeungoe pat geuteupeue. Bak WA, kai ka habéh ho keuh, na buet kah ho. Paleng kureueng meunoe mak. Dan itanyoe ureueng agam juga lagèe nyan, tanyoe juga hana ingin keributan. Sabab seunang nyan, bahagia nyan, tanyoe nyang ciptakan. Watèe neurhah breueh mak gét, tanyoe nyang kana-kana aneuk miet, bèk ideuet-deuet lé aneuk, bèk beutak-beutak aneuk teuh, geupeugah geuyue baca, watèe tarhah breueh ataupun tatagun kuah. Nah, cuman, kiban rhah na peunutoh ata geubi lé gurèe lôn, aneuk jaroe nyoe meunoe tatunyok. Ha? Óh lheueh nyan, watèe tarhah, kiban cara kupeugah nyoe, kon iteupeue mandum teubagi. Meuhai dah tamah. Insya Allahu Taala. Ha? Insya Allahu Taala. That göt nanti mak, ha? Sabab peureulèe droe nyan ka? Ha. Nyan óh watèe neurhah breueh, neubaca seulaweuet, neubaca Fatihah, neubaca Alam Nasyrah Laka Sadrak. Óh lheueh nyan neubaca nyan Alam Nasyrah Laka Sadrak nyan ngat cara ngon aneuk miet, insya Allah. Tameudoa bak Allah Taala dengan berkat ayat-ayat baca Al-Quran nyan ataupun istighfar dan lain sebagainya, beulunak até keuluwarga tanyoe. Meunan sidroe neubang, meunyoe peurumoh neucabak-cabak that babah, neurajah, neu-WA lôn nyang kubi nyan treuk. He, hana göt pih tanyoe ka tuha-tuha mantong dawa-dawa. Meunyoe neutanyong putra doa neubaca, doa nyan na bak droeneuh. Seubeutôi jih ureueng agam nyoe han geumeukawen laén, meunyoe geutanyoe tateumé peutimang. I kamoe agam hana le that syarat. Insya Allah Taala, lôn deungoe ata nyan geupeugah lé ureueng awai, naseuhat Ummi Taneuh Mirah. Peurumoh Abu Taneuh Mirah, Abon Taneuh Mirah, geupeugah gobnyan watèe geuseumeubeuet-seumeubeuet ureueng inong bak watèe nyan majlis taklim. Ummi tuha. Ureueng agam pantang. Kamoe agam pantang. Watèe muwoe u rumoh, meuneuk jak istirahat, karu that. Droeneuh mak, han ék neupeuseungab aneuk miet bèk kaco. I ureueng agam, i gobnyan cukôp brat badan geuh. Beungoh geuteubiet geujak keureuja. I droeneuh peugah hék cit dari beungoh neukeureuja cit. Sama-sama hék. Tapi beuneuteupeu hék ureuëng agam nyoe, beuban ureuëng agam nyoe leubeh rayeuk. Ureuëng agam hana geupeuna, idroen nyang kana neupeuhabéh. Hék neucit, hék ban neupeuhabéh. Lé ureuëng agam geuwoe u rumoh nyang gobnyan geujak istirahat siat. Meunyoe karu teuganggu bak istirahat, nyan ureuëng agam nyan biasa geuminta rumoh laén. Meunyoe ék neupeuaman, lam watée istirahat nyan aman nyan, hana treb-treb peureulée teungeut, 2 jeuem ka beureh, nyang geuteubiet geujak keureuja lom. Insya Allah, nyang gobnyan aman teunang geuh. Sabab meuganggu that di teungeut na. Istirahat nyan kok brat peunteng. Hana aman. Nyang keudua, watée keuneuk pajoh bu hana bu, breueh na dumpeue na, nyan ureuëng agam nyan, gobnyan meupikeran, peue ék tamagun lé dan lain sebagainya, nyan geujak mita ureuëng magun laén. Meunyoe droeneuh ék neujaga dua boh masalah nyoe mantong jipo, insya Allah, linto droeneuh nyan aman. Hana payah doa-doa peungaséh that. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na lôn kalon saboh video mengatakan bahwa suami istri yang hendak salat sudah berwudu lalu bersentuhan. Di situ dikatakan tidak batal wudunya. Tapi yang kita ketahui selama ini, kayaknya hal tersebut dapat membatalkan wudu. Beutôi. Dalam mazhab Syafi'i, bersentuhan ureuëng inong ngon ureuëng agam. Ureuëng agam lakoe ngon peurumoh sama-sama ka lheueh geutueng seumayang, ataupun lakoe ka lheueh geutueng seumayang, ureuëng inong i gobnyan hana geutueng seumayang ataupun ka lheueh geutueng seumayang, geubeudôh peurumoh geujak mat lakoe nyang lheueh tueng seumayang, ataupun geubeudôh lakoe geujak mat peurumoh nyang ka lheueh tueng seumayang. Dalam mazhab Syafi'i, bateue wudu. Tapi dalam mazhab Hanafi, hana bateue. Dalam mazhab Imam Hanafi, bersentuhan kulit antara laki dan perempuan, antara artinya suami istri, nyan han rhot wudu. Barô rhot wudu dalam mazhab Hanafi melakukan hubungan badan. Nyan nyang droeneuh kalon bak video nyan ata nyang na dalam mazhab laén. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe tanyoe seumbahyang di masjid, watée tatamong dalam masjid, tuwoe taniet iktikaf. Meunyoe taniet iktikaf lam seumayang, kiban tanyoe nyan biya? Hanjeuet ubah niet. Sunat niet iktikaf di tatamong lam masjid, sunat taniet iktikaf. Tuwoe taniet. Watée tatamong bunoe, tuwoe taniet iktikaf. Lam seumayang barô teuingat teuh. Taniet treuk, nyoe lôn iktikaf karena Allah Taala. Tanyoe teungoh taseumayang, melakukan iktikaf nyoe perbuatan yang di luar sembahyang. Walaupun tanyoe lheueh taniet iktikaf tabeudôh taseumayang, nyan sembahyang geutanyoe nyan dalam keadaan beriktikaf. Tapeutamong niet barô lam seumayang ék jeuet? Han, hanjeuet double. Meunyo hana meuniet ka keuh. Ha, taniet lheueh seumayang treuk. Ha, meunyo teukeudi hai na tadeungoe Abiya jeuet. Nyoe nyang tajaweueb han jeuet, nyang kuat ramé peundapat nyang geupeugah han geubi peutamong niet laén, apalagi merencanakan yang lain di dalam sembahyang. Teukeudi na nyang peugah, leubeh gét tanyoe bék tapeubuet karena nyang kuat meunoe. Ka. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Kiban umat Islam dalam berpolitik nyoe? 5 thon sigoe na geubri hak lé nanggroe keuneuk mat untuk ikut keumat nyang mat nanggroe untuk ikut ambil andil dalam menentukan sikap politik. Peureulée kamoe tanyong, Abiya, kiban kamoe berpolitik nyoe beusesuai ngon geunaréh agama dan mendapatkan ridha Allah. Meunoe, Mak, meunoe, Bang. Na arahan biôk bak lôn. Lôn na peureunah lôn deungoe nyang neupeugah lé ayah. Haruskah geutanyoe berpolitik ataupun geutanyoe bék tameupolitik? Tanyoe ureuëng Islam meunyo hana politik droe teuh, ilmu politik ureuëng i luwa Islam ateueh rueng geutanyoe. Meunyo tanyoe hana program droe, ijok program gob. Meunyo tanyoe hana reuncana droe, ijok reuncana gob. Meunyo tanyoe hana ata droe, payah tacok ata gob. Meunyo tanyoe han taatô droe keudroe, tanyoe akan diatô lé gob. Nyan fitrah dalam kehidupan. Tanyoe ureuëng Islam, wajar geutanyoe ikot dalam kontes politik. Leubeh-leubeh Allah Taala geupeugah, tapi beumuphom ilée bék jeuet keu desya teuh. Payah tajak beuet, payah tameurunoe. Na kitab khusus yang membicarakan tentang kedaulatan agama dalam satu negara, berjalannya aturan agama dalam satu negara, negara nyan meunyoe diatô lé politik-politik nyang baik. Nyang mat nanggroe awak meupolitik. Meunyoe awak meupolitik, nyang dimeupolitik lé ureuëng nyang hana sayang keu agama, nyang meunang awak meupolitik nyang jalur jih dalam pikeran jih hana sayang keu agama. Negara barangkali negara nyang berlakukan pergerakan dalam negara, nyang peugét aturan dalam negara adalah para pemain politik. Di saat awak meupolitik nyoe ka dimat neraka, peue karab kukheun neraka teuh. Arab salah kheun. Kiban jih hana jeuet mat neraka nyoe ka Malik Tabaniah. Di saat para pemain politik, dia sudah menjadi pengatur dalam negara, kalau dia tidak sayang kepada agama, maka agama itu akan menjadi korban di atas kebijakan politiknya. Watée nyan neukheun lé ayah, lôn simak nyang neupeugah lé ayah nyan. Putra neukheun lé ayah. Kalau kita yang sayang kepada agama, kita yang paham dengan agama, kita yang mengerti dengan aturan agama, lebih-lebih geutanyoe ureuëng Aceh, cit nek-nek geutanyoe ureuëng peujuang agama. Ketahuilah, kalau orang yang sayang kepada agama, yang paham dengan agama, tidak mau hadir ikut langsung dalam kancah politik, maka ingatlah, jangan menyesal nanti. Kalau ulama dan agama tidak hadir memperbaiki politik, maka pada suatu ketika politik itu akan menjadi bom waktu, dia akan menyerang agama. Nyoe uroe nyoe ka trok ikeue mata, Teungku. Pakon agama uroe nyoe calai balui meunoe? Pakon syariat uroe nyoe han beréh-beréh? Lé ureuëng nyang tukang atô agama nyoe uroe nyoe tho, ulama gobnyan geupeugah huköm lagée na, nyang peujak huköm, keuteuntuan huköm bak awak mat politik nyoe. Meunyoe ureuëng mat politik nyoe gobnyan hana sayang keu agama, sabe-sabe han geudukung program nyang geupeugah lé ulama. Nyan keuh nyang ilôn sagai kupeugah. Keu masalah droeneuh reuncana meunoe, droeneuh reuncana meudeh, ilôn han lôn jeuet bri jaminan 100%, 1000%. Karena geutanyoe ureuëng Islam, kita punya program, kita punya tujuan, kita punya niat yang tulus dalam hati. Bék tameupolitik ju keudeh jeuet. Até han tameupolitik geutanyoe, politik kafé ateueh rhueng tanyoe. Tanyoe ureuëng Islam kon lheueh buet tamudeb di ateueh program pikeran gob. Man biasa takalon, Nabi, ya, eunteuk han ék tapeulaku bagi. Ék tapeulaku ngon han teugantung mana dominan. Lôn na lôn peugah cuntoh cék ngon. Ho neuh. Nyoe kan? Nyoe ié u nyoe, ié u nyang lôn cok-cok nyoe, nyoe rasa ié u. Ié u teutap rasa jih ié u. Ék mungken ié u nyoe beumubah rasa keu ié kupi? Mungken. Kiban cara? Boh kupi beutalo ié u. Cok kupi beujai, mita kupi meusaboh ciriek raya, plé u dalam ié u, beu-ulak ié u, ié u iteubiet u luwa. Watée meujampu ngon ié kupi, dudoe beutinggai ié kupi tok, nyan dalam boh u akan rasa ié kupi. Han ék tapeugét meunyoe sidroe ateueh. Tapi meunyoe ramé-ramé, insya Allah Taala. Meunyoe sama-sama pakat, ubé-bé asée ngu. Hana mungken tanyoe jeuet tapeugét mandum. Meusahabat Rasulullah hana bisa geulakukan semuanya. Yang bisa melakukan semuanya hanya Rasulullah. Lé ureuëng laén nyang kon Nabi Muhammad, nyoe payah geuadukan keukuatan, payah geupeusapat pikeran untuk geujalankan nyang ka lheueh geupeuna lé Nabi Muhammad di ateueh peurintah Allah. Di ateueh peurtanyaan nyoe, kiban cara Abiya tameupolitik beuna ridha Allah? Beuneuyakin ngon até droe Teungku, meunyoe neumeupolitik untuk neubela agama, insya Allah geuridha lé Allah. Uroe pemilu neuteubiet neujak piléh barangkasoe nyang reuncana neupiléh lé droeneuh. Suara nyang droeneuh top, keureutah nyang droeneuh cok ngon jaroe droeneuh untuk neupiléh sidroe-droe ureuëng. Kalau seandainya nyang neupiléh nyan bertentangan singoh deungon Allah, suara geutanyoe inoe donya payah tatanggong jaweueb donya dan akhirat di hadapan Allah. Nyoe teungku nyang bahaya. Bék tapike, sikrek keureutah suara hana meurusan deungon huköm Allah. Piléh geutanyoe nyan berjalan di ateueh keuteuntuan Allah. Seumoga keu depan, nyoe hana treb lé teungku pemilu. Nyoe buleuen 10, 11, 12, sa, dua. Buleuen 2 ipeugah ka geutanyoe tajak ikot pemilu, artinya tajak bak teumpat-teumpat pemungutan suara. Maka hati-hati syedara meutuwah. Ilôn tugaih lôn peugah sagai. Nyang bék geutanyoe tajak piléh peumimpin keu teumpat tateumeunak 'oh watée beungoh sira tajép kupi. Nyan teungku ka awot. Seumoga keu depan akan leumah pikeran-pikeran nyang jroh, akan leumah pikeran-pikeran nyang lagak. Ilôn nyang bék teungku neupakat nyang paki, neupakat nyang meudawa. Beurangkat soe jeuet, silahkan. Nyang